Sŵn ym Mhortyn Llain, sŵn hwylie'n codi, Bloce gyd yn gwechian, David Jones yn gwaeddi. Mi fynnai aros gartre yn fy myw, Rhaid i mi fynd yn llongwr iawn ar fflat Huw Puw. Fflat Huw Puw yn hwylio heno, Sŵn codi angor, mi fynnai fynd i forio. Mi wisgai gap i gloyw tra byddai byw, Os ca i fynd yn llongwr iawn ar fflat Huw Puw. Mi brynai yn y Werddon sanne sidan, sgidie bach i ddawnsio, a rheinia bycle arian. Ni fyddai'n ŵr bonheddig tra byddai byw, Os ca i fynd yn gapten llong ar fflat Huw Puw, fflat Huw Puw yn hwyl. Porth Wisgi yw llonddrylliad a ddigwyddodd 120 o flynyddoedd yn ôl, ar Ebrill 6, 1911, wrth Porth Colwmon ar arfordir Pen Llŷn. Cychwynnodd y Stiwart a'i chriw o 19 o forwyr ifanc o borthladd Lerpwl ar bore dydd Gwener, ond doedd neb yn disgwyl i hon fod y tro olaf. Roedd y llong yn cario llawer o nwyddau, fel llestri, cotwm, canhwyllau a llond lle o wisgi, i Wellington, Seland Newydd. Yn ôl sôn, doedd y tywydd ddim yn rhy ddrwg, dim ond glaw mân, chydig o niwl, gwynt gorllewinol. Fe dywydd y stiwart i Gaergybi, yna i gollwng yn rhydd i hwylio i gyfeiriad Ynys Enlli. Aeth yn ei flaen ar gyflymder aruthrol yn gyntaf i gyfeiriad Iwerddon ac yna'n troi am arfordir Gogledd Llŷn. Fe drywilliodd ym Mhorth Tŷ Mawr yn ystod oriau cynnar Sul y Pasg. Llwyddodd pob aelod o'r criw ddod arni'n saff iawn. Rydym wedi cael cyfarfod efo dyn o Llangwnadl sydd efo stori arbennig am y llongddrylliad hyn. Dyma Robin. Roeddwn yn eistedd ar y soffa efo fy nhad a dywedodd y stori syfrdanol yma. Fy nhad oedd i lwytho'r holl wisgi i'r llong a dywedodd bod y tywydd yn dda yn Lerpwl a doedd neb yn disgwyl i hyn ddigwydd. O, Dafydd, ti'n gweld y wisgi mawr yn fan'na? Dos i nôl o. O, newn ni ddwyn 'na i gyd, ia, Tomos? Newn ni werthu fel sêl Sir Fôn, fyddan ni'n millionaires! O, guarantee, Dafydd. Newn ni brynu cwch newydd. Mae'r cwch yma 'ch bach yn hen wan i fod yn onast. Yndi, i ddeud y gwir.